Täna vaatame üheskoos, kuidas peagi jõustuva muudatuse järgi Transpordiameti e-teeninduse keskkonnas saab volitust anda. 1. juulist muutub volituse andmise kord. Juriidilised isikud saavad Transpordiameti liiklusregistris sõidukitega toimingute tegemiseks volitusi anda edaspidi vaid e-keskkonnas. E-keskkonda siseneda saab ID-kaardi, mobiili-ID ja Smart-ID kaudu. Mina valin täna mobiili-ID. Telefonile saan sõnumi, mille ma kinnitan. Keskkonna avanemisel kuvatakse kõigepealt minu andmed ja siis minuga seotud isikud. Valin rolliks meie äriühingu. Avaneval avalehel paremal pool on alajaotus volitused. Siin kuvatakse minu poolt juba teistele isikutele antud volitusi. Nime peale vajutades avanevad antud isikule antud õigused. Saan antud volitust muuta, selle üldse tühistada või vajadusel failina alla laadida. Kui on soov anda uus volitus, siis valime siit uus volikiri ning avaneb järgmine vaade. Kõigepealt tuleb sisestada isikud, kellele ma volituse annan. Volitust saab anda nii füüsilisele kui juriidilisele isikule ning mitmele isikule korraga. Järgmisena tuleb valida volituse kehtivusaeg. Siin on antud kiirvalikud, kuid kalendrist saab määrata ka sobiv aja. Oluline on siinkohal märkida, et e-teeninduses saab anda ainult tähtajalist volitust. Seejärel tuleb valida volituse tüüp. Võimalik on anda üldvolikiri, mille kantakse õigused kõikidele sõidukitele või konkreetse sõiduki volikiri. Siin tuleb valida ka konkreetne sõiduk. Kui isikul on vähe sõidukeid, siis kuvatakse sõidukid siin. Kui neid on rohkem, tuleb eelnevalt sisestada kas sõiduki registreerimisnumber või VIN-kood. Selle jaoks tekib otsingu võimalus siia automaatselt. Linnutada tuleb need õigused, mis toiminguid ta selle sõidukiga teha tohib ja kas tohib andmeid ainult vaadata või võib ka näiteks ära müüa. Dokumentide volikiri on selle jaoks, et Transpordiameti teenindusbüroos dokumente või registreerimismärke kätte saada. See hõlmab ka näiteks sõidumeeriku ettevõtte kaarti ja vajadusel juhtimisõiguse või sõidukiga seotud tõendeid. Aga teeme nüüd ühe volikirja läbi ka. Sisestan oma isikukoodi, millega on seotud isik ajamaante. Siia on küll võimalus sisestada ka enda e-posti aadress, kuid see ei ole kohustuslik. Ja nagu ma enne ütlesin, võime anda volituse ka mitmele isikule. Hetkel teeme seda ühele isikule. Valin siit, et minu volitus kehtib 2023. aasta juunikuu lõpuni. Valime üldvolituse. Üldvolituses ütleme, et üldised õigused on kõik olemas, aga samas saab isik veel ka sõidukeid müüa. Kui märkisime müümine, siis selleks, et sõidukit müüa, peab ka sõidukite andmeid nägema. Siit tuli automaatselt linnuke ka andmete vaatamise juurde. Kui nüüd ei ole päris kindel, mida täpselt milline õigus tähendab, siis hiirega õiguse peale minnes kuvatakse selgitav tekst. Kui kõik vajalik on märgitud, siis kinnitame. Nüüd kuvatakse veel volituse eelvaade, kellele anname nimi, isikukood ning õigused koos selgitava tekstiga. Kehtivusaeg ja allkirjastaja. Volikiri tuleb digitaalselt allkirjastada. Kuna sisenesin mobiili-ID-ga, siis valin kinnitamiseks mobiili-ID. Kinnitan ja telefonile tuleb teade. Selle kinnitame. Nüüd on volikiri antud ning see on nähtav ka volikirjade nimekirjas koheselt. Siit saan selle volituse veel lahti võtta, juhul kui soovin näiteks volitust failina alla laadida. Oluline on tähele panna, et e-teeninduses antud volitus annab õigused toimingute tegemiseks nii e-keskkonnas kui ka Transpordiameti teenindusbüroos koha peal. Ja nii lihtsalt toimibki volituse andmine Transpordiameti e-teeninduse keskkonnas, mis võtab kokku aega vähem kui 5 minutit.